da iawn I chi gyd a chroeso i'r Wyddfa Foreol. Hyfryd I weld chi, nifer o ymwelwyr gyda ni bore yma. Hyfryd I weld chi, wedi mentro allan yn y glaw. Although it's not that nice a morning, perhaps, as I said last week, remember the sun is still there behind the clouds. Ond mae'n hyfryd I weld chi gyd. Gobeithio gewn ni fendith o gyd addoli gyda'n gilydd. Ac feinwn ni nawr I gannu'r emyn agoriadol 331, 331. Pa le, pa fodd dechreuaf olianu'r Iesu mawr, olreinio'i rhas ni fedraf mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydyw'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn. Di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. 331. Daw'r darlleniad y bore yma o Efengil Mathew ar 'ugeinfed bennod ac yn dechrau darllen gydag adnod 17. If you wish to follow the reading in your English Bibles,
I'm on page 1002, 1002 in the English Bibles, Matthew chapter 20, beginning to read at verse 17. Matthew 20, beginning at 17. Ac eto, os ych chi am ddilyn yn y Gymraeg, fel dwi'n dweud yn aml, mae'n helpu weithiau i ddilyn y darlleniad. A dwi ar dudalen 24 yn y Testamentau Newydd yn y Beible sydd yn y seri. Wrth fynd i fyny i Jerusalem, cymerodd Iesu'r 12 disgybl ar wahân, ac ar y ffordd dywedodd wrthynt, dyma ni'n mynd i fyny i Jerusalem. Fe gaiff mab y dyn ei draddodi i'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion. Condemniant ef i farwolaeth a'i drosglwyddo i'r cenhedloedd i watwar, a'i fflangellu, a'i groeshoelio, ac ar y trydydd dydd fe'i cyfodir. Yna daeth mam meibion Zebedeus ato gyda'i meibion gan ymgrymu a gofyn ffafr ganddo. Meddai ef wrthi, beth a fyny? Atebodd, gorchymyn fod i'm 2 fab hyn gael eistedd, un ar dy llaw dde ac un ar dy law chwyth yn dy deyrnas. Atebodd Iesu, ni wyddoch beth yr ydych yn ei ofyn, a llwch chwi yfed y cwpan yr wy fi i'w yfed? Gallwn, meddent. Dywedodd wrthynt, cewch yfed fy nghwpan i, ond eistedd ar fy llaw dde ac ar fy llaw chwyth, nid gen i fi y mae'r hawl i roi hynny, a mae'n perthyn i'r rhai y mae wedi ei ddarparu ar ei cyfer gan fy nhad. Pan glywodd y 10 eithant yn ddig wrth y 2 frawd, galwodd Iesu hwy ato ac meddai, gwyddoch fod llywodraethwyr y cenhedloedd yn arglwyddiaethu arnynt, a'i gwir mawr yn dangos ei hawdurdod drostynt, ond nid felly y mae i fod yn eich plith chwi. Yn hytrach, pwy bynnag sydd am fod yn fawr yn eich plith, rhaid iddo fod yn was i chwi. A phwy bynnag sydd am fod yn flaenaf yn eich plith, rhaid iddo fod yn geithwas i chwi. Fel mab y dyn, ni ddaeth i gael i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Fel yr oeddent yn mynd allan o Jericho, dilynodd tyrfa fawr ef, a roedd 2 ddyn dall yn eistedd ar fin y ffordd. A phan glywsant fod Iesu yn mynd heibio, gwaeddasant, Syr, trigar ha wrthym, fab Dafydd. Ceryddodd y dyrfa hwy a dweud wrthynt am dewi, ond gweiddi'n fwy byth am wneithant. Syr, trigar ha wrthym, fab Dafydd. Safodd Iesu a'i galw a dweud, beth yr ydych am i mi ei wneud i chwi? Meddent hwy wrtho, Syr, y mae arno meisiau un llygaid cael ei hagor. Tosturiodd Iesu wrthynt a chyffyrddodd ei llygaid, a chawsant ei golwg yn ôl yn y fan, a chynlanasant ef. Ychwaneged yw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu ymhellach yr ail emyn 819, 819, o am awydd cryf i feddu ysbryd pur yr addfwyn Iesu, ysbryd dioddef ym mhob adfyd, ysbryd gweithio drwy fy mywyd, o am ysbryd cario beichiau a fo'n llethu plant gofidiau, ar fy ngeiriau am gweithredoedd, bydded delw lan y nefoedd. Geiriau hyfryd Thomas Morgan, 819.
A chyfle ni nawr I droi at ddiw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiw. A mae geiriau hyfryd yr emyn yn ein harwain ni nawr at orsedd gras. Ysbryd maddau I elynion heb ddim dial yn fy nghalon. Ysbryd gras ac ysbryd gweddi. Dri at ddiw ym mhob caledi. A dyna yw ein gweddi ni yn awr wrth I ni droi ata ti unwaith eto y bore yma. Gan ddyrchafu dy enw glân a sanctaidd. Dyma'r dydd a wnaeth yr arglwydd, ydy'r salmydd llawen ychwn a gorfoleddwn ynddo. Ac I ni'n diolch I ti am ein galw ni ynghyd fel hyn y bore yma. Ac am ein harwain ni yn awr I'th geisio y bore hwn unwaith eto mewn gweddi ac mewn addoliad. Lord God, as we gather together this morning, we confess as ever that we have not always acted as we should. We've spoken perhaps when we should have kept silent at times. We've doubted when we should have trusted. And we've held back our forgiveness, as the words of that hymn have just said. We've held back our forgiveness to others when you have freely forgiven to us. And we ask you now to cleanse us and to make us new through this service this morning. Create in us, as the psalmist says, clean hearts and renew a right spirit within us. And that is what we pray for in this new service this morning. Ac I ni'n diolch I ti am Iesu, I ni wedi canu eto yn barod, pa le, pa fodd dechreuaf oliannu'r Iesu mawr. I ni'n diolch I ti am I aberth trosom. Diolchwn I ti ei fod wedi cymryd ein camweddau, ein pechodau ni, a thrwy farwolaeth ef yn iachawyd ni, yn glanhawyd ni. Oherwydd ei fod ef yn fyw byddwn innau hefyd. Oherwydd ei fod e'n fyw, gallwn ni wynebu y fori mewn gobaith. Oherwydd ei fod e'n byw hefyd fydd ei saint, meddwl emyn. Ac I ni'n gweddio nawr bydde di nerth a phwer, a Crist atgofadedig hwnnw I fod yn rym ac yn ddylanwad real yn symud yn ein plith ni, fel eglwys ac fel I di golion hefyd. And we ask your blessing on this service this morning. Bless the hymns and the reading, the prayer and the message, that they may rise now as a sweet fragrance, arogl ac enaint per o'th flaen di. Prepare our hearts now to worship you in spirit and in truth. And let your word now, wherever it's preached this morning, this Sabbath morning, may it be preached and to touch hearts and to lift burdens and break chains and to bring people nearer to God. Ac I ni'n cofio fel ym mhob oedfa am y cleifion yn ein misg ni, nifer o'n cyd aelodau ni yma yn yr eglwys hon, yn llesg ac yn wael ar hyn o bryd, rhai wedi bod yn yr ysbyty yn ddiweddar, rhai yn dal yn gaeth i'w cartrefi. Ac I ni'n meddwl amdani nhw yn dyner ac yn annwyl y bore yma. I ni'n meddwl am rai sy'n galari, y digalon, y rai sy'n teimlo falle beichiau bywyd yn drwm ar ei ysgwyddau nhw bore yma. Ac I ni'n gweddio ar ei ti y cysurwr mawr, y diddanu ddwyfol I fod yn agos, yn gefn ac yn gymorth, yn nodded iddyn nhw nawr, wrth I nhw teimlo falle mewn angen y bore yma. Darpara ar gyfer yr anghennus, nertha rai gwan I ffydd, ac atgoffa'r unig mae unigedd yn gallu fod yn llethol. Atgoffa'r unig dy fod ti wedi addo I fod gyda nhw'n wastadol. Help us, Lord, as well to be
a church beyond these four walls. Make us all lights in a dark world, and a salt to a tasteless generation, as it's described in Scriptures, and witnesses to your transforming grace and love in our lives. May our words and actions now this coming week to reflect a little, at least, of the love of Christ in our communities and in the places we live. I ni'n gosod bopeth felly yn dy ddwylo di. A bydde di'r cwbl nawr ddywedir ac awneir I fod dogoniant I lledeiniad y deyrnas di. A chyflwynwn y cyfan oll ynghyd a myddeiant ein pechodau yn enw anghymharol Iesu ci. Ein harglwydd angwaredwr. Amen. Ein tad ar hwnnw eton a nefoedd, Sanctae Rierda enw, Wel, croeso cynnes I chi gyd o bell ac agos i'n hoedfa, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno yn ni ar y we. A warm welcome to you all to our service, including those joining us on the web. A ni'n diolchgar iawn yn gweinidog am ei arweiniad fel arfer ac I Mike am ei gyfeiliant wrth yr organ. Bydd cylch trafod beiblydd am hanner awr 4 a bydd Rob yn y pwlpit heno yn ein hoedfa gymeinhwyrol am 6. Next Sunday, our minister will be in the pulpit for the morning service, which will be followed by a church meeting for members. And if you'd like an agenda, please pick one up from the table in the lobby on the way out. Yn y prynhawn dydd Sul nesa, bydd oedfa gwyl dewi Ecyl yn Eglwys Harrow am 3 o'r gloch gyda'r parchedig Dr. Alun Tudur yn arwen yr oedfa.
and there'll be no evening service here next week. Dydd Mercher bydd oedfa canol wythnos gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. And after the midweek service, this coming Wednesday at 1:05, there'll be an organ recital by Dr. Christopher Maxim. Wel, ar fawrth y cynta, am 11, byddwn ni'n dathlu dydd Gwyl Dewi gyda Rob yn y pulpit, Cwr Llundain yn canu, a Mair Westminster yn ymuno â ni. Our St. David's Day's service will be on March the 1st at 11 with our minister in the pulpit, Cwr Llundain singing, and the Mayor of Westminster attending. Ac I ddilyn bydd croeso I bawb I ymuno â ni lawr yn y neuadd am gynno syml o fasned o gawl a barachaws. So everyone is warmly welcome to join us afterwards for a simple lunch of cawl and bread and cheese after the service. Nawr, bydd angen help arno ni os gwelwch yn dda I baratoi ar gyfer cawl ac I bobi cace, I osod y fordydd ac yn y blaen. Gwaith tîm yw os gallwch I helpu, a newch I gael gair gyda Marian, Lynn neu fi, os gwelwch yn dda. A diolch i'r rhai o'n chi sy'n barod wedi cynnig I helpu. Rhaidyddiadau yw gofio. Bydd y grŵp drama mewn cymeriad yn cyflwyno teyrnged yng Nghymraeg I waith a bywyd Waldo Williams ar ddydd ola'r mis, Chwefror yr 8 ma am hanner awr 7 yn y neuadd. Y dramodydd yw'r Athro Mererid Hopwood, felly chi'n gwybod bydd e'n waith o safon. Bydd oedfa dydd Gwyl Dewi yng Nghapel St Mary's Undercroft, San Steffan, ar fore dydd Mawrth, Chwefror y 24 am 10, a bydd plant Ysgol Gymraeg Llundain yn cymryd rhan fel arfer. The St. David's Day service in the Chapel of St. Mary's Undercroft in Parliament will take place on Tuesday morning, February the 24th at 10 o'clock. Now, if you'd like to attend the service, you'll need to apply to have your name on this list. And I can give you the email address should you wish to go. Also, you need to arrive very early so you can, as it takes time to get through the security. Cyfarfod nesa Cymdeithas Pnawn Sadwrn ar Fawrth y 7 gyda Dr. Sian Rhiannon Williams yn siarad am arweinwyr deiseb heddwch menwod Cymru 1924 a'i cysylltiad â Llundain. The leaders of the Welsh Women's Peace Petition 1924 and their London connections. That's on Saturday, March the 7th at 2 o'clock, the Saturday afternoon society meeting. Wel, cofiwch ddod lawr yr neuadd I cael te a chyfle gymdeithasu ar ôl yr oedfa. Do join us for tea and fellowship after the service. Ac yn nawr, fe ddaw Gethin a Meg o amgylch I dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr iddyn nhw ac I chi.
Ein roddion a ddogwn I ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn an gasonodd stwr. An llawen a gnawn ein hadined anghyd, I ddwyn ein tystiolaeth I ti yn y byd. Da iawn, a diolch I Meg ag Effin. O'n i'n meddwl tas yn ni anfon rheina draw, byddwch chi'n rhoi yn fwy hael yn y casgliad. Ond da iawn chi, diolch yn fawr. Ond fe unwn ni nawr I ganu gyda'n gilydd. Emyn 243, 243. Byw had y waith o arglwydd mawr dros holl derfynau'r ddeiar lawr. Drwy roi tywalltiad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. 243. Medden twy wrtho, syr, mae arno meisiau i'n llygaid cael ei hagor. They said unto him, Lord, let our eyes be opened. Mae yna adegau yn yr ysgrythured, fi'n credu, pan fo'r weddi sy'n cael ei offrymu, mae mor fer, mor seml, mor
blentynedd i raddau, i bod yn cyrraedd yn ef yn syth am hwnni, yn gynt felly nag unrhyw weddi hir a chymleth. The cry and prayer of these two blind men by the roadside near Jericho, Lord, let our eyes be opened. It's so simple, isn't it? It's so direct. There's no ornamental language used, bratty geiriau fel byddwn ni gwaith gytre, wastraffu geiriau. No complicated argument to justify their prayer. It's simply need speaking to mercy, misery pleading with love, and darkness begging for light. Ac mae'r weddi hon am hwnni yn profi bod y dynion yma, ma nhw'n gwybod lot amdani nhw eu hunain, yn fwy nag ambell un sy'n gallu gweld yn iawn am hwnni. These blind men, they showed a wisdom that would put many a person who can see perfectly well to shame. Firstly, they knew their immediate need. Not a lot of people know their immediate need. They knew their immediate need. Secondly, they knew their helper. And thirdly, they knew their greater long-term need as well. Byddai rheini'n bennau addas ar gyfer pregaeth, ond nid dyna fy mhennau I bore yma. I could use those perhaps sometimes else for another headings, for another sermon, but those aren't my points for you this morning. But as we consider this simple prayer of the blind men for a little while, I believe it's fitting for the chapel pew as it is for the dusty roadside by Jericho. It's as suitable for saints as for sinners. And it's as urgent today in Eglwys Gymraeg, Canol, Llundain in 2026 as it was 2,000 years ago in Jericho. Ymwybyddiaeth o ddallineb. The consciousness of blindness. That's my first point for you this morning. Now, it might be a very obvious thing to state, but the prayer begins where all true prayer must begin, with honest self-knowledge. Lord, let our eyes be opened. Now, they didn't ask for money. They were beggars. There was no state help in those days. I'm sure money would have helped a little. They didn't ask for shelter and protection, although they were helpless. They didn't even ask for guidance the way, as many blind people will ask. Aethon nhw syth at wraidd y broblem I trallod nhw. Straight to the root of their misery. They were blind. Nawr, mae bod yn fall yn gorfforol, mae'n peth ofnadw, ond yw e. Dwi'n meddwl yn aml, chi'n modd pa un o'r synhwyrau sa chi'n gallu colli golwg yn peth ofnadw, ond yw e. A rai ohonoch chi yn gwybod beth yw e. Falle I olwg I ddechrau pallu neu nabod rai sydd wedi colli golwg. Ond chi'n modd, mae dallineb ysbrydol yn wath fyth i'r enaid nag yw e'r corff. A physically blind person can obviously reach heaven, there's no doubt about that. No doubt at all. But you know, a spiritually blind person, they can cheerfully walk toward misery, mistaking destruction for delight. Scripture speaks of those who, seeing, see not, whose eyes are open, yet whose hearts are shut. Maen nhw gallu darllen y gair, rodyn, maen nhw gallu darllen y Beibl yn digon rwydd, ond heb weld I ogoniant, na'r beth. Maen nhw gallu clywed yr efengil, ond heb deimlo I heffeth I. It's as if they hear and speak the name of Christ, but never truly see him. Wel, maen nhw ddall. And you know, before Christ will open your eyes, he often opens your lips as well to confess what you can't see. Pride. I often say we're very proud people.
Pride will insist to you, I can see well enough. Do you hear me? And then grace cries to you, I'm blind. Lord, let my heart be opened. Let my spirit be opened. Let my eyes be opened. Mae yna lawer ar hyd y blynyddoedd, maen nhw wedi aros ar goll, nid o reidrwydd oherwydd diffyg o leini, ond am ei bod nhw'n pallu cyfadder tywyllwch sydd yn ei bywydau nhw. These beggars, dear me, they weren't philosophers, yet they possessed the wisdom of humility. They didn't dispute their condition at all. And that God would grant us as well this grace to know our ignorance at times, to feel our darkness, and to admit our partial sight as far as spiritual things are concerned. Do you know, the most dangerous kind of blindness is that which says, I can see well enough, I don't need to be enlightened at all. Ac yna'n ail, sylwch ar symlrwydd ei deisyddiad nhw. The simplicity of their request, that's my second point for you this morning. Lord, let our eyes be open. There's no bargaining. There's no long-term preface to the prayer. There's no attempt to impress anyone. It's a prayer stripped bare, just like the people who are offering the prayer. Mae'n siŵr gen i fod Dyw yn hoff iawn o weddiau plaen a syml i ni den darllen hwnna yn yr ysgrythurau. Chi'n cofio, nes i sôn am hwnna wythnos diwetha neu wythnos cyn ni. Dyn yn yr pechadur, yn y deml. Ie. A chi'n modd un o'm hoff garolau amser Nadolig yw loiwaf o'r ser sydd yn britho'r ffurfafen. Cyfieithiad o'r Saesneg, brightest and best of the sons of the morning. A'r pennill ola, mae'n sôn fel hyn yn y Saesneg wreiddiol, vainly we offer each ample oblation. Vainly with gifts would his favour secure. Richer by far is the heart's adoration. Dearer to God are the prayers of the poor. Because this request, it wasn't a vague kind of request. They didn't say, Lord bless us or Lord help us. They named their need. Faith, true faith, is bold enough to be very specific as well at times. Mae llawer o weddiau yn crwydro yma thraw. Dwi'n gwybod os chi'n meddwl hynny weithiau, falle pan ych chi'n trial gweddio. Defed colledig. Oherwydd ei bod nhw heb gyfeiriad penodol yn aml. Roedd y dynion ma'n gwybod yn iawn beth oedd eu hangen nhw, ac o'n nhw'n gwybod yn iawn beth oedd gan Grist i'w gynnig iddyn nhw hefyd. And notice this, and I think this is very important. They didn't ask for new eyes, but asked for the old eyes to be opened. Ar peth. The eyes were there. The capacity existed, only light was missing. And you know, isn't this is the same with so many who live within the sound of the gospel. You have ears, but you don't hear. You have eyes, but you don't see. Mae'r gwirionedd yn agos, meddwl ysgrifennu, mae'r gwirionedd yn agos o'ch amgylch chi, o'ch blaen chi, yn eich ymyl chi. Ond mae wedi cuddio weithiau gael rhyw fath o orchydd anweledig sy'n dallineb yn ein meddyliau ni. Because this is the point, what's needed isn't a new gospel, not a new Christ, not a new cross, but our old eyes to be opened. Na'r peth. Syr, mae arno meisiau un llygaid cael ei hagor. Lord, let our eyes be opened. A dyma weddi ar gyfer yr Eglwys heddiw yn 2026. A prayer for the church today.
That's my third and final point for you this morning. Lord, let our eyes be opened. This must be the prayer of the modern day church, I'd say, in 2026. Open our eyes to Christ's glory, that we don't reduce him to just a moral teacher. Some will agree with that. A moral teacher or a religious symbol, but see him as God incarnate, crucified, risen, and reigning. Open our eyes to our need as well as people. Open our eyes to our need as a world, that we don't make excuses for that which nailed him to the cross, as we'll be remembering this evening in the communion service. Agor ein llygaid i'r colledig o'n cwmpas ni. Fel ein bod yn teimlo rhywfaint o drigaredd a thosturi Crist am y tyrfaoedd yna sydd yn eistedd ar fin ffordd tragwyddoldeb fel y deillion gynt yna tu fas i Jericho. Mae yna gwpled enwog yn dos gan W. Rhys Nicholas yn ei emyn cyfarwydd lle roeddwn gynt yn ddall rwy'n gweld yn awr. Ond chi'n modd, mae yna emyn arall ganddo fe sy'n grisialu'r pwynt yma o weld angen y byd yn fwy o lawer, yn well o lawer dwi'n credu. Agor di ein llygaid arglwydd, meddwl Rhys Nicholas, i weld angen mawr y byd, gweld y gofyn sy'n ein hymyl, gweld y dioddef draw o hyd, madda i ni bob dallineb sydd yn rhwystro grym dy ras, a'r anghofrwydd sy'n ein llethu wrth fwynhau ein bywyd bras. Na chi ddweud mawr, ynddo fe? Da iawn i Rhys Nicholas. Open our eyes to eternity, that we may live as pilgrims in this world, not as settlers and where we are, as stewards of creation, not as owners of the planet, doing as we wish and as we like. I often think of the church today, you know, we don't lack sermons, we don't lack hymns or structures. What we lack is sight and vision at times. Ac wrth derfynu wedyn ni, gair wrth y dall a rhai sy'n gweld hefyd. You know, if you know yourself to be blind, spiritually blind, then you're closer to the kingdom than you think. Because Christ never turned anyone away who truly confessed their darkness and wanted to be enlightened. Let this prayer be in every heart today, whether weak or strong, young or old, believing or even still seeking. Lord, let our eyes be opened. Arglwydd, mae arno meisiau i'n llygaid cael ei hagor. Open them now, open them daily, open them fully, until faith gives way to sight, prayer gives way to praise, and we see at last with our eyes the King of Kings in his glory forever. Ergo goniant yw enw. Amen. Ac fe ganwn ni, gyda'n gilydd i ddyweddu ein hoedfa. 733, 733, o am deimlo cariad Iesu yn ein tynnu at ei waith. Cariad cryf i gadw i eiriau nes i'n gyrraedd pen ein taith. Cariad fwrio ofnau allan, drygau cedir yn ragddon ffoi. Fel na allo gallu'r fagddi, beri i mi nôl i droi. 733. Amen.
Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. A gras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fo gyda ni ac a weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.